Assalamu alaikum, my dear all learners. Welcome back to my class. Hope you all are safe and sound by the grace of Allah. I am also fine, Alhamdulillah. Today I am going to teach sentence connectors. If you fail to realize, it will be my duty to make it clear to you 100 times. So students, please listen mindfully. What you will learn today, it will help you to make it the better tomorrow. So learn properly, perfectly and mindfully. Today I will going to discuss sentence connectors. So let's start. Today we will discuss sentence connectors. So firstly we have to know what is sentence connectors. Sentence connectors are those words that are used to connect two or more words, phrases and clauses. It is also called conjunctive words. তো সেন্টেন্সে কিছু কিছু শব্দ দ্বারা দুটো বাক্যকে জোড়া লাগানো হয়। দুটো বাক্যকে জোড়া লাগাতে হলে কন্টিনিউটি প্রয়োজন হয়ে পড়ে। একটি বাক্য থেকে অন্য বাক্যের এই জোড়া লাগানোর প্রথায় কন্টিনিউটি প্রয়োজন হয়ে পড়ে। এই কন্টিনিউটি হচ্ছে সেন্টেন্স কানেক্টরস। As soon as, at the beginning, to sum up, rather, all in all, initially, such as, that is to say, most often. Now we will know where it is used. আমরা জানি কথা বলার সময় বা লেখার সময় বা বাক্যগুলির মধ্যে যৌক্তিক চলমানতা বজায় রাখার জন্য আমরা যেসব ওয়ার্ড বা ফ্রেজেস ব্যবহার করি তাই হচ্ছে সেন্টেন্স কানেক্টর such as his crazy activities were crossing all limits. In other words, he was almost mad. That means first sentence, he was almost mad. That part. এই দুটো পার্টে কন্টিনিউটি বজায় রেখেছে in other words. Here in other words is connectors. Now we will know where it is used. ঘটনার ধারাবাহিকতা বোঝাতে, অতিরিক্ত তথ্য প্রদান করতে, উদাহরণ প্রদান করতে, বৈসাদৃশ্যমূলক তুলনা করতে, স্থান নির্দেশ করতে, অতিরিক্ত তথ্য প্রদান করতে, পূর্বের বাক্যগুলোকে উল্লেখ করার জন্য এবং বাক্য প্রদান করার জন্য কথা বলার সময় বা কোনো কিছু লেখার সময় সঙ্গতি বোঝানোর জন্য যেসব ওয়ার্ড ব্যবহার করি তাই হচ্ছে সেন্টেন্স কানেক্টরস। ওকে, নাও আই উইল গিভ সাম কানেক্টরস উইথ দেয়ার বেঙ্গলি মিনিং। অ্যাজ যেহেতু, দ্যাট যেটা, বোথ উভয়, নট অনলি শুধু এটা না, বাট অলসো আরো, দেয়ারফোর সেই কারণে, ইফ যদি, লেস্ট না হলে, সো দ্যাট যাতে করে, সিন্স যেহেতু, বিসাইডস তাছাড়া, অফেন প্রায়, দাস এভাবে, ডিউরিং সময়ে, অ্যাজ ইউজুয়াল যথারীতি, ইন স্পাইট অফ সত্ত্বেও, অ্যাবাভ অল সর্বোপরি। এই কানেক্টরসগুলি ঘটনার ধারাবাহিকতা রক্ষা করে, ঘটনার কন্টিনিউটি বজায় রাখে, একটা ঘটনার সাথে আরেকটা ঘটনার কন্টিনিউটি বজায় রাখে। নাও আই উইল গিভ ইউ more examples for your better understanding. Students, please look. He is weak not only in English but also Bengali. সে শুধু ইংরেজিতেই দুর্বল না, বাংলায়ও দুর্বল। Not only but also. Either he or his friend has done this. He will neither read nor write. সে পড়বেও না, লিখবেও না। Neither nor. She is respectful to the senior. সে বড়দের প্রতি অনেক শ্রদ্ধাভাজন and affectionate to the junior. ছোটদেরকেও আদর করে, স্নেহপরায়ণ। Raja gave me a pen and a box. Besides, he gave me a marker. তাছাড়া সে আমাকে একটি মার্কার দিল। I stayed at home because of bad weather. খারাপ আবহাওয়ার কারণে আমি বাসায় ছিলাম। Number 7. Unless you help me, I will fail. শর্ত সাপেক্ষে, this connectors are condition প্রকাশ করেছে। Unless you help me, I will fail. If you come, I will go. তুমি যদি আসো, আমি যাব। He worked hard, but he failed. সে অনেক পরিশ্রম করেছিল, but he failed. কিন্তু অকৃতকার্য হয়েছে। As I am ill, I can't play. যেহেতু আমি অসুস্থ, I can't play. আমি খেলতে পারবো না। Now I am giving you more examples. I will be very busy today. আমি সারা দিন আজ ব্যস্ত থাকবো। At first, প্রথমে I have to go to the bank to draw some money.
টাকা উত্তোলনের জন্য আমি কোথায় যাব? ব্যাংকে যাব। Then I will pay the school fees. After that I need to go to the market to buy some apples. তারপর আমি মার্কেটে যাব প্রয়োজন হলে কিছু আপেল কেনার জন্য। তাহলে স্টুডেন্ট প্লিজ হিয়ার লিসেন, look properly from the very beginning and to the last, at first, then, after that. এগুলি দিয়ে কানেক্ট করেছে, কন্টিনিউটি বজায় রেখেছে, ঘটনার ধারাবাহিকতা রক্ষা করেছে। সো কানেক্টরস কি? কানেক্টরস কি করে আমাদের কানেক্টরস কথা বলার সময় বা লেখার সময় বাক্যগুলির মধ্যে যৌক্তিক চলমানতা বজায় রাখে, একটা ঘটনার সাথে আরেকটা ঘটনার কন্টিনিউটি বজায় রাখে, সঙ্গতি বজিয়ে রাখে, তাই হলো কানেক্টরস। So students, that's all for today. What I have discussed here, it will be your duty to practice it, exercise it at your home. Stay at your home, respect your parents as well, teachers, superiors, seniors. Follow cleanliness. Meet with you another day with another topic. Till then, Allah Hafiz.